kui õite aastaaege puhub mahe tuulehoog, kui sõbrad aias koos, kus vulab jahe vetevoog, kui kaunis olend nautija ile kannab veininõu, siis meelest lähevad kirikud, mošeed ja sünagoog. Ei anna hõlpu targulegi taeva või toed, üks puha kassa taevaid kaheksa või seitse loed. Kui sured unistusi mattes, siis on ükstas kõik, kas sööb sind mullasuss või murravad sind kõrves soed. Kõik teada sai, mis peitunud on sügavikku, ning leidsin tee Saturni taeva võlmistikku. Kõik saladuste köidikud ma valla päästsin, kuid köidik jäi, mis viib meid surma igavikku. Üht kaunist kannu ülistab nüüd igaviis ja laad, ning mõistuselt sa tema ilust palju kuulda saad. Kui taeva poti sepp, kes kauneid kanne voolib, ta valmis vormib ja siis varsti viskab vastu maad. On taeva põllumees meid palju külvanud ja niitnud, kuid kurvastamist sellepärast pole keegi kiitnud. Sa kalla veini kann nüüd täis ja minu kätte anna, ma jälle jooned asjatama hetke poleks viitnud. Me taeva võli käik, on üpris kummaline, siin kõik on nii kui varjuteatri mängimine. Siin helepäike küünlaks, hämar maa on looriks, kus käib me tulek, minek, sünd ja suremine.